Governu fahe prezente Natál ba iha prizioneiru sira iha prizaun Becora, hodi sira bele festeja Natál ho haksolok mós. Kinta-feira ne'e, governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, akompaña husi Ministru Justisa, lori prezente Natál nian ba prizioneiru sira iha prizaun Becora. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay afirma, prezente hirak ne'e simples, maibé liuhusi ida-ne'e hakarak hatudu domin ba malu, liuliu domin husi Prezidente da Repúblika ho Primeiru-Ministru nian ba prizioneiru sira. Prezidente Repúblika nia naran hamutuk ho governu, liuliu avó Nana ninia naran hanesan Primeiru-Ministru. Entaun, ha'u hamutuk ho Ministru Justisa, ho komitiva tomak ne'ebé mak tuur iha ne'e, atu lori sira na'in-rua, na'in-avó sira-nia naran, mai hato'o boas festas Natál ba ita-boot sira. Hatene katak na'in prezidente horisehik foin fila mai husi rai-liur, halo hela servisu lubuk ida, ohin aban sei simu bainaka sira. Avó Nana bá ona fatin hotu-hotu, i mós sempre mai hela, ne'e. Programa ida-ne'e, programa ne'ebé maka organiza husi prezidente hamutuk ho governu, para atu mai fó hanoin, nune'e mós hanoin hikas katak domin ida-ne'e mai husi ita-nia avó na'in-rua ne'e ba ita-boot sira hotu. La'ós tanba prezente ne'ebé mak ami lori mai hamutuk ho ita-boot sira, maibé simplesmente atu hatudu katak imi iha ne'ebé de'it, domin ida-ne'e husi sira na'in-rua, avó Nana ho avó Horta, la iha rohan. Ne'e maka ami hotu-hotu mai ne'e reprezenta hela sira na'in-rua, nune'e mós lori nonu governu nia naran, hato'o hela ami-nia domin ba ita-boot sira. La kleur tan, agora ita komesa tama ona ba iha ambiente ne'ebé mak atu selebra Natál. Ne'ebé ami iha oportunidade iha meiudia ida-ne'e, hatene dehan loron mós manas loos. Hato'o de'it ba ita-boot sira katak hateke ba futuru. Ami fiar katak ita hotu-hotu reza hamutuk, Na'i Maromak sei fó loron ida ne'ebé di'ak liu fali ba ita hotu iha loron aban-bainrua nian. Ha'u la repete saida mak ministru ohin hato'o tiha ona ba ita-boot sira. Dala ida tan, lori governu ninia naran ho Prezidente Repúblika naran, liuliu avó Horta ho avó Nana ninia domin mak liuhusi ami lubuk ida iha ne'e hamutuk ho ita-boot sira, ohin meiudia atu selebra Natál ho ita-boot sira hotu. Husu ba Na'i Maromak fó domin nafatin ba ita hotu, liuliu ba ita-boot sira hotu, ho ami hotu-hotu nian saúde ne'e di'ak. Obrigadu ba komisaun organizadora. Enkuantu, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, Xefe Estadu ho Xefe Governu hamutuk ho membru governu hakarak selebra loron boot Natál ne'e ho maluk prizioneiru sira, liuhusi prezente simples ne'ebé fahe ba sira ne'e. Aleinde ne'e, governante ne'e mós husu ba prizioneiru sira ho momentu Natál ne'e atu halo reflesaun ba ida-idak nia an, no hadi'a kualidade, nune'e aban-bainrua fila ba ida-idak nia família, labele repete tan hahalok aat pasadu nian. Ita-boot sira-nia liberdade bele limite, maibé ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, ita-nia governu, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no membru governu sira tomak, ho dirijente iha Ministériu Justisa ninian, nia fuan, nia hanoin, nia neon, hamutuk ho ita-boot sira. Hakarak partilla ho ita-boot sira iha loron importante sira hanesan ne'e, ba ema sira ne'ebé tanba ho razaun seluk sira-nia liberdade limite tiha. Maibé imi la mesak, imi la kuran buat ida. Ohin, la kleur tan, ita atu tama ba iha ita-ninia loron boot, hodi simu ita-ninia belun, Na'i Jesus Kristu. Hanesan ema fiar-na'in, ita agradese ba buat sira-ne'e. Ita-boot sira aprende buat lubuk-oan ida, iha ita-boot sira-ninia prezensa iha fatin ne'e. Ita halo nafatin reza, halo reflesaun, hadi'a ita-ninia kualidade, Para aban-bainrua ita-boot sira fila ba iha ita-boot sira-nia família, ita-boot sira-nia sosiedade. Buat ne'ebé iha kotuk, liuliu ita-boot sira haree la loos, ita-boot sira iha ona buka para atu bele mai. Ho ida-ne'e ita-nia Vise-Primeiru-Ministru hamutuk ho ita iha ne'e. Orsida sei ko'alia liafuan ida rua, iha vizaun polítika ninian. Mas ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, Ministériu Justisa fó importánsia maka'as ba ita-boot sira. Foin daudauk, ita-nia Papa mai iha Timor vizita. Biar ita iha situasaun ida tempu limite loos, mas imi-nia reprezentante to'o iha Tasi-Tolu ne'ebá. Ne'e signifika katak ita-nia governu, ita-nia Estadu, tau importánsia maka'as ba iha ita-boot sira-ninia ezisténsia, biar ita iha fatin izolamentu ida-ne'e, maibé iha importánsia ita-boot sira mós bele halo interasaun ba oin. Entretantu, prizioneiru sira sente haksolok ho prezensa governante sira-ne'e, ne'ebé fahe mós prezente Natál ba dadur sira-ne'e iha prizaun Becora. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.